Uèi, bonjorn Jean-Marc e vosautres, auditors fidèles de La Lenga d'aquí. Per encuèi, chausissèro lo mot malhum. Lo malhum, c'est le réseau en francés. I a lo malhum des chamins de fèrre, aqueu de las rotas, e tot aquelos cables dau malhum telefonic e dau malhum electric enterrats e aerians. Puèi, i a lo malhum gigantàs de la telaranha d'Internet, que me permet de vos mandar aquelos imatges per DCTV o per YouTube. Coma se passar, èira, d'aquestes espleches que dintrèron dins quasi totas las maisons de la Tèrra? Per difusir la cultura, o puslèu las culturas, ràdio, television e Internet poirián èstre espleches remirables, mas, coma tant d'autras chausas, son tenguts majoritàriament per d'interèstes financièrs que, puslèu que d'unir los òmes, preferisson achampar los sòus. A la revista!